En talið að 20 til 40 þúsund manns séu með ógreindan kæfisvefn hér á landi sem getur haft alvarlegar afleiðingar. Auðvelt að meðhöndla kæfisvefn með aðstoð svefnvéla en neikvæð ímynd fólks af þeim kemur í veg fyrir að fólk leitar sér hjálpar. Í alvarlegustu tilfellum kæfisvefns eru dánarlíkur svipaðar og af brjóstakrabbameini. Sigríður Dögg kynnti sér málið. Kæfisvefn einkennist af endurtekinni öndunarstöðvun eða skertu loftflæðum öndunarvegi í svefni. Nokkrir þættir geta orsakað kæfisvefn en algengasti þrengingar í öndunarvegi sem getur stafað af ýmsum ástæðum, svo sem ofþyngd, þröngum gómi eða breytingu á kjálkastöðu vegna tannréttinga. Undanfærin ár hefur komið í ljós að þau sem vakna við litla truflun þola minni breytingar í öndunarvegi, svo sem fólk sem á lítil börn, glímir við kvíða eða streitu, í ofþyngd eða á breytingaskeiði svo fátt sé nefnt. Jordan Cunningham, sérfræðingur í meðferði kæfisvefni hjá svefnrannsóknardeild Landspítalans, segir að afleiðingar kæfisvefns séu mjög mismunandi en geti verið alvarlegar. Ástæðan margþætt. The first is that anything that sleep does, it does less well when sleep is broken. So sleep is incredibly important for a huge number of functions, including things like healing, growth, immune regulation, memory regulation, and cleaning out the brain. Any of those things don't happen as well if sleep is fragmented. So that has then been associated with increased rates of Alzheimer's development as we don't clear proteins from the brain, of daytime sleepiness, increased risk of car crash, industrial accidents. So there's a huge economic burden related to either problems in the workplace or accidents around that sleepiness that come from having broken sleep. It also has huge impacts on things like concentration and memory and mental acuity. Jordan segir að kæfisvefn hafi einnig áhrif á aðra virkni í líkamanum. Lækkun í súrefnismettun hafi margs konar áhrif, svo sem aukna hættu á krabbameini og valdi auknu álagi á hjartað. Síendurtekin köfnun valdi aukinni framleiðslu á adrenalíni sem ýti undir vandamál á borði sykursýki og þyngdarstjórnun. And finally, just the pressure shifts that come from trying to take in a deep breath with a closed throat also have a large impact on, firstly, the heart, driving things like gouty tiff with repetitive stretch and causing frequent urination overnight, as well as then worsening buckfly as stomach contents is drawn up into the chest as people try to breathe in while choking. Í alvarlegustu tilfellunum eru dánarlíkur innan 5 ára, jafn háar á af brjóstakrabbameini 15%. En hverjir eru það sem eiga að leita til læknis vegna gruns kæfisvefn? Jordan segir öll þau sem þjáist af syfju að degi til, glími við einkenni tengdum hjarta- og æðakerfi eða efnaskiptavanda á borðið háan blóðþrýsting eða sykursýki, eigi að ræða það við heimilislækni sinn hvort tilefni sé að rannsaka svefnin. Einnig þau sem glíma við geðrænan vanda á borðið kvíða eða áfallastreitu, því einkenni geta aukist sökum kæfisvefns. Einnig séu hrotur oft vísbending kæfisvefn. Þó svo ofþyngd og offita sé oft einn af áhættuþáttum kæfisvefns, eru hvorki allir sem glími við ofþyngd með kæfisvefn, né allir þeir sem séu með kæfisvefn í ofþyngd. En hvort tveggja ýtir undir hitt. The relationship between sleep apnea and obesity is a complex one that is bidirectional. So increasing in body weight, and this isn't just people who are carrying excess fat. Sleep apnea is also incredibly common in powerlifters and bodybuilders as well because of that increased tissue pressure in the neck. Increasing weight increases sleep apnea, but increasing sleep apnea increases weight. And so many people can find themselves trapped in that vicious cycle, in that positive feedback loop, where their low quality of sleep is then causing them to gain further weight or making it harder for them to lose weight. Þetta gerist því fólk sem haldið syfju hreyfir sig minna vegna þreytu. Það einnig sýnt sig að fólk sem sefur illa sækir í hitaeiningaríkari fæðu. Þriðja skýringin efnaskiptalegs eðlis. Súrefnisskortur á nóttinni eykur álag á frumur líkamans, hægir á brennslu og veldur hormónaójafvægi sem segir líkamanum að spara orku og byggja upp forða.
So simply telling people lose weight and your sleep apnea will go away, it doesn't work by and large. And so often what we need to do is to help people break the cycle, to improve the overnight portion, to sleep better, so that they can then work on those other lifestyle factors, feeling better, feeling the energy to move without that strong drive to get the sugar and without their own body working against them 8 hours a night. Talið á bilinu 30 til 50 þúsund manns þjáist af kæfisvefni á Íslandi af þeim toga að þarfnist meðhöndlunar. 10.000 eru greind með kæfisvefn, þar af tæplega 9.000 með alvarlegan kæfisvefn sem krefst notkunar svefnvéla. 1000 dugir að nota sérstakan svefngóm til að opna öndunarveg. Þó svo að stöðug fjölgun hafi orðið á greiningu milli ára með aukinni vitund sjúkdóminn, talið að 20 til 40.000 séu enn með ógreindan og því ómeðhöndlaðan kæfisvefn og í hættu á alvarlegum, jafnvel lífshættulegum fylgikvillum. Hluti þeirra meðvitaður ástandið en leitar ekki hjálpar. Ein af ástæðunum að það þykir ekki sérlega aðlaðandi tilhugsun að þurfa að sofa með aðstoð svefnvélar. There's still a bit of stigma around sleep apnea as a condition. We think of it in the 20th century, a lot of it was around severely obese old men who would turn blue in the night. And there's a lot of stigma around the treatment of CPAP as well as not a very sexy, not a very attractive device. Jordan segir að sökum þessa hiki margir við að leita sér aðstoðar því þau áttu sig ekki á hve mikið vinnst með meðferðinni. Önnur ástæða sé að oft komi kæfisvefn fram smátt og fólk venjist afleiðingum hans. Venjist því að vera þreytt á morgnana eða finna fyrir pirringi án þess að átta sig á því að það sem að valda því sé undirliggjandi vandamál sem hægt sé að laga. Greiningaraðferðum hefur farið fram og nú fer stór hluti þeirra fram yfir nótt á heimilum fólks sem sefur með sérstök mælitæki í eigin rúmi í stað þess að þurfa að verja nóttina á rannsóknarstofu. Heimatækin mæla öndun, loftflæði, súrefnismettun, svefnstöðu og hávaða. And so this patient was frequently snoring at about 85 decibels, so we're talking louder than a blender. Here we look at the airflow, and so the airflow has dropped to 0 at this point for 38 seconds, 36 seconds. And with that drop in the airflow, we then see a drop in the oxygenation from 93 at peak, coming down to 76, down to 72. Eftir greiningu fékk þessi tiltekni sjúklingur svefnvél til meðferðar að sögn Jordans og lýsti verulega bættri líðan, auknu úthaldi og minni pirringi. Við höldum áfram umfjöllun okkur kæfisvefn á morgun og útskýrum þá nánar hvernig svefnvélar virka. Og svo ertu bara með barkan hérna undir koddanum